ärikäik. Tere, head ärikäigu kuulajad! Tänane saade on järjekorras 52. ja nii nagu avalikus diskussioonis on praegu kaitsevaldkond kuum teema, võtame meiegi selle täna taas ette koos oma külalistega ettevõttest Sensus-Q. Tere tulemast saatesse Sensus-Q kaasasutaja ja tegevjuht Marko Kaseleht. Tere! Ja müügi- ja ärijuht Eerik-Markus Kannike. Tere! Marko, te käisite viimati Geeniuse raadios oma tegemistest rääkimas aastal 2020. Vahepeal on maailm päris palju muutunud. Kuidas on selle 4 aasta jooksul muutunud teie ettevõtte igapäev? Alates 2022. aastast, 24. veebruarist oleme ka meie Ukraina asjadega ühel või teisel viisil seotud. See on see koht, kus me esimest korda nagu otsustasime, et me tuleme siis kulisside tagant välja või hakkame siis väljaspool või selles nii-öelda ei lenda enam allpool radarit. Ja hetkeseisuga siis on kogu see sektor saanud vajalikku tähelepanu ja kasvu, mida ta siis on vajanud, ütleme niimoodi, alguses saati, sest see 2022-2024 veebruar ei tulnud ju kellegile üllatusena, vähemalt meie maailmast mitte. Aga kus te tol hetkel olite, kui see Venemaa sissetung algas, kus te olite oma ettevõttega siis? Oma arenduste ja asjadega ja mis on vahepeal juhtunud? Vahepeal on juhtunud see, et on alganud päriselt tootemüük. Et siis kui sissetung algas, olid meil esmased väga tugevad prototüübid olemas, väga tugev arusaam, kuidas asju edasi liigutada, aga puudus selline, kus me ütleme, realistlik testimise koht. Täna ma võin öelda väga julgelt, et vajadus, mis on ukrainlastel ja vajadus, mis on NATO armeel, on põhimõtteliselt sama, kui tegelikult täiesti erinev. Okei. Aga tuleks päris sinna teie saamise loo algusesse. Ehk et teie taust on endal ka, te olete tegevväelane olnud päris pikalt. 15 aastat. Just, aga kuidas te jõudsite, ütleme selle Sensus-Q toote ideeni ja kes selle alguse juures veel olid? Ja ikkagi see küsimus, miks just selline asi? Et kust sa aru saite, et mingi probleem vajab lahendust? Ma olen seda storyline'i rääkinud mitmeid kordi, aga ma arvan, kõige lihtsam selgitus on see, et kõik need inimesed, kes Sensus-Q algusega seotud on, kõik need kaasasutajad, kõik need inimesed, kes panustanud on kaasa arvatud Eerik, eks ole, kes tegelikult on meie strateegiaohvitser, mitte ainult müügijuht, on ühel või teisel viisil selle probleemiga kokku puutunud ja minu selline kokkupuude tegelikkuses oli Afganistanis põhiliselt. Ja ma nägin, kuidas me lihtsalt ei ole võimelised ära sööma seda informatsiooni, mida kõik need vahendid toodavad meile. Ehk siis kõik need vahendid, mis seal Afganistani konfliktis eksisteerisid, tegelesid ainult info juurde tootmisega, aga puudus inimestel võimalus need asjad konteksti panna ja tegelikkuses me ei suutnud ka lõpuni aru saada, mismoodi see Afganistani pilt meie jaoks kokku käib, et me kõik teame, et Afganistani valitsus kukkus 2021, kui ma ei eksi, aga tegelikult ma võime öelda täna, et kuna sõda oli kaotatud aastal 2012 oktoobrikuus, kui president Obama ütles, et me tõmbame need väed välja siit ja see oli see koht, kus tegelikult esimest korda nagu kohalikud vaatasid ISAF-i poole ja ütlesid, et okei, kui ISAF niikuinii ära läheb, siis miks me peame need toetama? Taliban tuleb ju niikuinii tagasi. Ja siis me tegime nagu luuremaailmas väga suured silmad, kui kogu Afganistani valitsus 2,5 nädalaga kokku kukkus. Siis ma ei oska lihtsalt asju konteksti panna, et seda informatsiooni, seda, kus keegi miskit midagi ütleb, seda, mida need tehnilised vahendid toovad meile, kuidas poliitiline pilt kokku läheb, seda on lihtsalt liiga palju. Ja täna see teadmus istub jätkuvalt inimeste peas. Eksperdid on need, kes räägivad seda juttu, aga tegelikult meil oleks vaja saada need asjad visuaalselt kirjeldatuna. Me saaksime kotka vaatest sisse zoomida nii-öelda detailvaatesse ja saaks aru, kuidas kogu maailm kokku käib. Kuidas see arendusprotsessi algus välja nägi, et kas teil oli kohe nii-öelda silme ees mingi selline produkt olemas, et kuidas peaks olema või see on ikkagi läbi katsetuste tulnud? Ideaalne visioon on alati olnud olemas, et meil on olnud, meie kaasasutajad on selle toote väga algusest
peale lõpuni ja põhjalikult lahti kirjutanud. Lihtsalt see murekoht on see, et kuidas seda nagu testida on võimalik, sest et tihti ega lõppkasutaja päris täpselt ei tea, mida ta tahab. Meie maailmas selle asja muudab keerulisemaks see, et ega nad ei ole väga tihti valmis ka rääkima, mida nad tahavad ja mis nende murekohad on, eks ole, sest me räägime ikkagi luure maailmast kui sellisest. Ja siis leida seda sükse tõelist tõde vahekohta, kolistada läbi need ämbreid, see on alati keeruline. Et kuidagi me oleme sellega hakkama saanud tänaseni ja saame ka edaspidi. Aga kui te lähete nüüd oma seda toodet müüma, ma saan aru, et eelmisel aastal te tegite esimese sellise päris tehingu. Et küsin siis teie käest strateegia juhina, Erik Markus, et kuidas te kirjeldate seda toodet? Mis asi see on, mida te müüte? Mis see põhiline müügiargument on? Eks see on, meil on selline baaskirjeldus olemas, eks nii-öelda luurehaldussüsteem või teabehaldussüsteem, aga olenevalt kliendist, et nagu iga tootemüügiga vahet ei ole, kas see on kaitsesektor või mingi muu, kõigepealt sa pead aru saama, mis on selle spetsiifilise kliendi murekohad. Meil on üpris selline nagu tööriistakast on meie toode, et sa saad seda kohandada vastavalt enda vajadustele. Ja kui sa lähed kõigile müüma sama viisi nende muredega näiteks, mis meil Eestis on, mis meie Eesti partneritel on, siis see ei pruugi resoneeruda. Et me ütleme jah, et me lahendame selle probleemi, info on laiali, info on silodes, kõik on ühes kohas, aga juba sealt edasi läheb väga spetsiifiliseks. Aga Marko, te mainisite, et ega need potentsiaalsed kliendid väga ei tahagi rääkida, et mis see nende spetsiifiline mure on, sest et see on nagu selline tundlik mure. Et kuidas te ikkagi jõuate lõpuks selleni, et läheb nagu asjaks? Meil endil on hästi palju eksperte maja sees ja ega me ise ka teame, mis see tegelik probleem seal tagataustal on, sest me ju digitaliseerime eeskätt inimkesseid protsesse. Ma olen siin eelmine kord, kui ma olin, siis ma ütlesin ka, et luureteave on sama hea kui inimene, kes selle kokku paneb, sest et täna põhiline tööriist on inimene, kes seda teeb. Mitte see inimene kuskile kaoks, aga see inimene teeb seda kõike seda tänast tööd nagu sisuliselt Exceliga. See viis, kuidas tal seda analüüsi teeb, kuidas ta informatsiooni kogub, see on see murekoht. Ja praegu seisuga minu põhiline mure selle asja juures on see, et räägitakse mingisugust juttu AI-st, et AI tuleb ja hakkab maailma muutma ja lahendama, aga enamiku Euroopa riikide probleem on see, et pole nagu sükest baasi, kuhu seda AI-t installeerida, sest et nagu need protsessid on jätkuvalt sellised mitte digitaliseeritud. Asju tehakse ikka inimviisil ja inimesed on need, kes selle töö ära teevad. Et inimene, see peaks tekkima selline sümbioos tehnoloogia inimese vahel ja siis AI peaks paigutama selles protsessis konkreetselt nendesse kohtadesse, kus tekivad ajavõidud ja kus ta saab inimest toetada selle töö tegemisel, selle konteksti loomisel. Ja kas teie siis lootegi seda baasi? Jah, me loome seda baasi ja me paneme siis selle masinõppe ja selle tehisaru, sellisel viisil, nagu see tehisaru meil täna on, eks ole, paneme ta siis õigetes kohtades sellesse protsessi, kuidas inimene oma tööd teeb. Ja meie tööriist sisuliselt võimaldabki inimesel endil siis koguda, analüüsida ja jagada informatsiooni. See on 3 sükest põhitala ja nagu selles 3 põhitalas seal sisse suumides on veel omakorda tegevused, mida näituseks kogumise ajal teha vaja on või analüüsimise ajal teha vaja on või jagamise ajal, et see kõik käibki selle aja ümber, et me suudaks seda teha kiiresti ja efektiivselt. Ja, ma lisaks tegelikult omalt poolt veel seondub selle eelmise teemaga, et müügi osas, sul on kõige olulisemagi usaldus meie sektoris, et sa ei jõua, algused, esmased kontaktid, infot väga ei jagata. Meie võime midagi öelda, vastaspool taas midagi ei ütle. See on see usalduse ehitamine ja osasest usaldust on ka see toote loogika, et kui nad näevad, et see on ehitatud viisil inimeste poolt, kes teavad, kuidas see protsess käib, see on tuttav neile. Nad mõistavad, et me ei taha müüa mingit vidinat, me ei müü mingisugust võimast lahedat AI tööriista, mis tegelikult ei sobitu nendesse protsessidesse. Kui me anname selle kätte ja nad mõistavad, et see on ehitatud nende jaoks inimeste poolt, kes teavad, kuidas seda tehakse. Aga need kliendid siis on riigid või kes? Jah, riigid ja eeskätt täna nagu põhifookus ikkagi militaarvaldkonna või riikide armee siis lõppkasutajad, kes siis peavad seda tööd täna anyway või nagu igal juhul tegema. Et nad täna lihtsalt teevad seda manuaalselt.
see teie nii-öelda see produkt või see valmis asi, et kui palju selle sõja tulekuga te seda olete saanud päriselt nagu sõjalises olukorras katsetada, et te alguses mainisite, et enne seda ei olnudki sellist kohta nii-öelda, kus lihvida need nurgad maha, et kui palju seda teie produkti on katsetatud, palju see on jõudnud Ukrainasse sinna konflikti? No ma täpselt numbreid ei hakka siinkohal ütlema, aga meie toode on täna Ukrainas igapäevases kasutuses ja seal suht pikalt juba olnud, võiks öelda. Ja. Lisaks sellele me oleme ka Iraagis, et muidugi ilmselgelt NATO poole peal ja kasutatakse ja testitakse seal on siis mitte selline konventsionaalne sõda ja siis vaatame nagu järgmisi selliseid laienemiskohtasid. Aga miks on oluline seda testida, mis infot te sealt lahinguväljalt saate oma toote kohta? No eeskätt me tahame näha kasutuskogemust, seda, kuidas seda toodet kasutada, saada nagu adekvaatset tagasisidet, et kus on mingid vajakajäämised, kas on mingisugused asjad, mida me ei oska ette näha, kuidas nagu see nii-öelda user interface välja peaks nägema, mismoodi peaks nägema välja niisugune, üks asi on treeninguline pool, aga teine asi on ka hariduslik pool. Et kuidas me peaksime kõike seda ümber kohendama, et kui me täna räägime nagu hariduslikust poolest, siis ideaalne näide on see, kui ma ütlen, et meie põhiline konkurent on Excel, eks ole, Microsoft Office, siis sellel on ainukene põhjus on lihtne, et inimesi on õpetatud seda sellisel viisil kasutama. Kui me käime sõjakoolis või kui me oleme kuskil lahingukoolis, siis me õpime teatud viisil, meid õpetatakse teatud viisil. Nüüd ongi küsimust, kuidas me saame inimestele selgeks teha, et on paremaid, alternatiivsemaid ja efektiivsemaid meetodeid, et kuidas seda hariduslikku poolt muuta. Aga kui te turule tulite, kas oli mingi sarnane toode või mingi sarnase ideega keegi, et kas teil on konkurente või on need tänaseks päevaks välja kujunenud? Ma ütleks, et turule tulles ei olnud midagi sellist, et on, eks selles maailmas nagu vertikaalis eksisteerivad teised ettevõtted. Nad üldiselt keskenduvad väga suures osas näiteks avainformatsioonile, nii-öelda nad on see pilverakendused, nad on see veits teise nii-öelda sensitiivsusastmega tooted. Nüüd on tulnud mõned, kes teevad üpris sarnast asja nagu meie, aga siiski see on lapsekingades veel. Okei, aga ikkagi, kas ma saan õigesti aru, et nii nagu te ka aastal 2020 kirjeldasite, et praegu on see põhimõtteliselt samamoodi, et seda infot kogutaksegi siis ikkagi sinna Excelisse, aga teie ju vajate ka siis seda sama Exceli infot selleks, et siis nagu seda infot nii-öelda sünteesida, et ilma Excelita ikkagi nagu ei saa. No me saame otse sisse võtta need Excelid või mis iganes kujul need raportid neile tulevad, et see Excel iseenesest ei ole tegelikult see probleem. See probleem on see, et luureteave on sama hea kui inimene, kes selle luureteave kokku pani. Et kui see inimene on väsinud, kui see inimene on üle koormatud, mida ta enamalt jaolt 99% on, siis siis ei saagi eeldada seda, et meil tuleb täpne ja adekvaatne luureinfo. Ja kuidas me siis suudame hakata asju ette ennustama, et need protsessid on vaja ära digitaliseerida ja siis on vaja tuua juurde see masinõpe ja tehisaru nendesse kohtadesse, kus ta saab mingit efekti luua. Ja mis veel selle asja nagu unikaalseks muudab, on see, et ega meie jätkuvalt ei taha mitte kunagi ligipääsu saada infole. See süsteem, see tarkvara läheb lõppkasutaja kätte ja töötab samamoodi nagu tema täna on Excel. Tema omab kogu seda informatsiooni, mis tal on, meil puudub ligipääs. Ja nii lihtne see ongi. Ja, ma lisaks ka selle, et see on tegelikult väga oluline aspekt, et ühelt poolt meie eesmärk on see Exceli etapp vahele jätta, et sul tuleb toore infovoog otse, mis iganes süsteemist või isegi inimestelt või droonidelt meie süsteemi sisse ja see kohe juba töödeldakse seal ära ja kuvatakse inimesele mõistval viisil. See oli see kontseptsioon, millest me alustasime. Ilmselgelt, kui rääkides mõnest asjast, mida me saame öelda, et see olemasolevate Excelite ja andmebaaside sisseliidestamine on väga oluline aspekt ja lõppude lõpuks on tootearendus, olgu see siis militaar- või tsiviilpoole peal ikka samamoodi, et siis me pidimegi leidma lahendused selle, et kuidas sa võtad olemasoleva infobaasid ja kuidas sa tood nad nii-öelda uude generatsiooni sisse. Et see on suur selline väljakutse olnud. Ja kui te tahate ka, et otse see info jõuaks teie sinna süsteemi, siis mis infost me täpsemalt räägime, kas te saate mingeid näiteid tuua? Sa mainisid siin drooni andmed on ju, et aga kuidagi natukene veel võib-olla täpsemalt. Selles mõttes see, nagu ma algselt mainisin, et me oleme nagu tööriistakast, mille lõppkasutaja saab seadistada nii, kuidas ta tahab. Meil on avatud arhitektuur, mis tähendab seda, et
tegelikult ei olegi vahet, me oleme agnostiline, see info võib olla, ongi droonidelt, see võib olla kuskil Facebookist, mingisugusest Telegrami kanalist, see võib olla emaili serverist, see võib olla kuskil kaamera pilt, vahet ei ole, et lõppkasutaja saab ise valida, mis ta sinna lisab, ainult tema teab, mis sinna tuleb. Kas Eesti riik on ka teie klient? Jah. Kas see, kuna te mainisite sellest nii-öelda, et seda peab, et nii hea kui on see inimene, nii hea on ka need luureandmed, et kas see on kuidagi juba ühendatud ka näiteks ajateenistusega meie riigis, et õpetatakse juba sealt peale seda luuret või on seal ikkagi need vanad meetodid nii-öelda? No me oleme selle koostöö alguses selles suhtes, et meil on erinevaid nagu koostöö kokkuleppeid Kaitseväe ja riigiga, et me üritame luua siis sellist ühte tervikut ja vaadata, kuhu nagu kogu see sellise teadmuse loomine üldse minema hakkab. Ja täpselt samamoodi see ajateenistuse nii-öelda asja üleskerkimine tuleb ka meile mingil hetkel lauda, sest üks põhiline asi, millega mina nagu ettevõtte tegevjuhina või kuidas ma vaatan seda, on see, et ei ole tore, kui me lahendame tänast probleemi, aga tegelikult me peaksime vaatama, milline meie kasutaja 5 või 10 aasta pärast. Me juba täna näeme, et nad on täiesti erinevad ja inimgrupid ja nemad ja uus kasutaja või tuleviku kasutaja tarbib informatsiooni hoopis teisel viisil kui tänane kasutaja. See on tegelikult päris huvitav probleem ja jälle tuleme tagasi selle juurde, et isegi kui me tegutseme siis natukene hämaramas sektoris, siis lõpuks see tootearendus ja see on täpselt samasugune, et meie tarkvara praegu on selline võimas tööriist, nagu Marko mainis, tegelikult info tarbimine ka nagu inimesed, kes tulevad kas ajateenistusse või on lihtsalt tegevväelased muudes armeedes, on ka tsiviilisikud tavalises elus, nad tarbivad informatsiooni Instagramist, TikTokist, Twitterist, kus käivad samamoodi üles-alla, vasakule paremale liigutused. Et me maja sees peame ka mõtlema, et kuidas me loome sellise toote, mis vastab tänapäeva kasutaja harjumustele ja kasutaja kogemustele. See ei saa olla nagu täiesti võõras. Toon täiesti jumala lihtsalt tsiviilnäite, et meil on siin erinevaid mingisugused Euroopa toetusi ja see nii-öelda, mis oli see põllutoetused ja asjad, et kui täna ostate endale talu ja mõtlete, et te lähete hakata nüüd tegema, küsima mingit Euroopa toetust, et hakata tegelema või ehitama lambakasvatusega või ehitada üles lambafarm, see kogus materjali, mida te tegelikkuses peate nagu ära läbi töötama, et jõuda sinna faasi, kus te olete võimeline seda nii-öelda projekti esitama, on ju tegelikult päris suur ja see aeg on päris pikk. Nüüd see, mida meie nagu tööriist tegelikult teeb, ta loobki sellise, kuidas ma ütlen, nimetame seda situatsioonide mõistmiseks, et ta annab siukse eksperdi kogemuse võimalikult lühikese aega, vähemalt üritab seda aega lühendada. Et selle asemel, et nagu hakata alguses peale kõigepealt orienteeruma, kus sa selles materjalis olete, mis materjali asju vaja läbi lugeda on, siis tegelikult ta sõna otsesemas mõttes toob need õiged materjalid esile, kirjeldab need protsessid ära ja üritab teha eksperdidest võimalik lühikese aega. Okei, aga kas mingi näite saab tuua ka lahinguväljalt näiteks, mingi abstraktse näite, et näiteks, et mul ongi ja lahinguvälja all ma mõtlen siis laiemalt kogu seda nagu luure valdkonda ka, et nagu sa mainisid, droonid, emailid, mingid mis iganes Facebooki grupid, et kui mul on need infokillukesed olemas, siis mis on see vastus, mis ma sealt teie käest saan, et ta on ära analüüsinud, et umbes, et keegi tuleb sealt, siin käib mingi kuri arutelu, et mis me saame sealt? Ma toon teile jälle nii-öelda lahinguvälja näite. Et selles suhtes ma mainisin teile sellised situatsioonide mõistmist, eks ole. Nüüd, kuidas sõjaväes me hästi lihtsalt kirjeldame, kuidas on mehed kirjeldavad informatsiooni taju, on 3 siukest nagu väga lühidat faasi ühesõnaga või viisi. Eks kõigepealt on situatsiooni teadlikkus, see, mis juhtub parasjagu minu ümber. Ja meie näite puhul te istute siin, te teate, kus on uks, kus on kõige lähem inimene. Kui me läheme siit ruumist teise ruumi, situatsioon on muutunud. See kogu aeg pidevas muutumis vastavalt sellele, kuhu ma lähen, see situatsioon muutub. Info eluiga on hästi lühikene. Nüüd järgmine faas on situatsioonide mõistmine, mis siis ei vasta küsimusele, et mis parasjagu toimub, vaid vastab pigem küsimusele, miks see toimub. Ja see on niisugune üleüldine kirjeldus sellest keskkonnast, kus me opereerime, nendest mängijatest, kes selles keskkonnas on, ajaloolistest sündmustest, mis on viinud selle momendini, meie näite puhul, kes olete teie, eks ole, kes oleme meie, mis on teie motivatsioon, meie motivatsioon, mis on selles ruumis varem juhtunud, mis on olnud ajaloolised sündmused, mis siia ette viinud on, eks ole. Ja kui me nüüd vaatame nagu selle situatsiooni teadlikkust, ehk siis mis juhtub
ja miks juhtub, siis järgmine faas ja kõige viimane faas on etteennustamine, mis juhtub järgmiseks. Militaarmaailmas ja sõdurid kutsuvad seda kõhutundeks, inimesed ka ütlevad, et mul on selline tunne, et ma tean, mis järgmiseks juhtub, aga see ongi nagu kogemuse baasil nii-öelda. Et mul on olemas see situatsiooni teadlikkus või õigemini situatsiooni mõistmine, ma saan kogu maailma pildist aru, ma olen selle valdkonna ekspert ja siis ma näen mingit situatsiooni, mis juhtub ja siis ma suudan nüüd panna selle kokku selle situatsiooni mõistmise ja teadmise oma vahel ja suudan ette ennustada, et okei, ma arvan, et äkki juhtub niimoodi järgmiseks. Ja mida suurem ekspert me oleme ja seda rohkem neid situatsioone ära tunneme. Projekti juhtimisega on teine näide. Et kujutada ka ette, et te võtate üle kellegelt mingi projekti, esimesed paar päeva te ei saa mitte midagi aru, kõik see info on vaja kokku võtta, läbi lugeda, aru saada, ära tarbida. Mida rohkem aega te sisse panete sellesse projekti, seda suuremaks eksperdiks see muutute. Ma arvan, poole aasta pärast te teate kõiki detaile ja kõik asju sellest konkreetsest projektist, mis te üle olete võtnud. Nüüd meie tarkvara eesmärk ongi see aja lühendamine, mis läheb vaja selleks, et eksperdiks saadakse. Ja et milline see sõjavälja kasutegur ongi see, et kui mina olin Afganistanis ja kui tegime nagu Afganistanis või Iraagis need oma asju, eks ole, missioon kestis circa 6-7 kuud, me suutsime saavutada 4 kuuga selle situatsioonide mõistmise, muuta selle ala eksperdiks, kes on kohalikult, kes on Taliban, kes on kuidas asjad käivad, eks ole. Ja 6. kuul me tulime, hakkasime tagasi sättima, tuli uus üksus, alustas täpselt sama protsessi. Täna meie tarkvaraga me jätame selle teadmise sinna. Tuleb uus üksus, ta saab kohe hakata vaatama, okei, see info on ühel ja samal viisil struktureeritud, talletatud, sa saad hakata tegema erinevate mudelite võrdlusi. Nii, ma tahan minna sinna alasse operatsioonile, joonistan kasti, ütlen nii, selline aeg, selline koht, eks ole, ütle mulle, mis on juhtunud seal viimase 2 aastaga, pane veel mingid lisafiltrid peale, väga hea, loo mulle raport, tuleb mulle interaktiivse raporti, kus ma saan siis hakata infot lugema täpselt nii, nagu ma tahan. Diagonaalis, ülevalt alla, alustada inimestest, kuidas iganes. Eks ma saan tulla sisse kotka vaatelt, võimalikult nii-öelda madalale vaatele. Et leida need olulised detailid siis üles. Saavutada see situatsioonide mõistmine. Okay. Aga miks teie rakendus, võib-olla ma sain valesti aru, aga et kui ta teeb selle nii-öelda, annab sulle selle informatsiooni, teeb selle niimoodi söödavaks sulle, et miks see otsustusprotsess on jäetud ikkagi inimese kanda, et miks ta ei anna neid soovitusi, et mida edasi tasuks teha? Et mine uksest välja. Vaadake, tänane mure AI-ga on see, et AI üritab või me oleme arendanud AI-d niimoodi, et hüppab situatsiooni teadlikkusest ette ennustuseni, jättes vahepeale selle vahefaasi, nagu ta ei arvesta selle vahepealse faasiga. AI mudelid ei ole läbipaistvad ega iseenesest aru saadav. Ma vaatan sinna peale, kuidas AI selle järelduse tegi. Ja see ongi see mure nende otsustega. Mina inimesen eriti sõjaväljal, ma ei suuda usaldada, kui ma ei saa aru, ma pean ju aru saama. Ja teine asi on see, et me ei saa anda vastutust tehisintellektile. Me ei saa anda vastutust, alati keegi ju vastutab, kui midagi juhtub, keegi saab surma, keegi saab haavata, eriti sõjaväljal, keegi võtab ju vastutuse. Täpselt samamoodi ettevõtluses, keegi alati ju vastutab, keegi peab alati vastutama, sorry, aga tehnoloogia ei vastuta. Me ei saa öelda, et see oli tehnoloogia süü, et see ei käi nii. Aga kas selle info sisestamisega, et kas ta sööb ära ainult selle info, mida ta sisse nii-öelda siis sisestatakse või tal on ka mingi lisatööriist võimalik külge pookida, mis ise seda informatsiooni kogub mingil määral, et selle sama näiteks ajalehe artiklite ja sotsiaalmeedia põhjal, et kas ta otsib sealt ka ise mingeid? No me üritamegi üha rohkem nagu panustada sellele ajavõidule, sest kui ma ütlen, et see kogub, analüüsib ja jagab, eks ole, siis see kogumine ongi, et kuidas me saame seda kiirendada. Me saame kogumist kiirendada läbi integratsioonide erinevate süsteemidesse, mingid veebicrawlerid, mida me ise ei taha ehitada, aga kuna meil on avatud arhitektuur, siis me võime võtta ükskõik millise olemasoleva veebicrawleri, mis siis kogub teatud informatsiooni teatud foorumitest, eks ole. Et me üritame leida selliseid tööriistasid, sest täna nagu see mure, mida me selle kogumisega jagame, on see, et see informatsioon on igal pool laiali. Erik ütles jah, need erinevad kohad on ju, aga see informatsioon tuleb kokku e-mailid, telefonikõned, infomaastikult, mingid teised süsteemid raporteerivad, kuskil on mingid asjad mingis päevikus kirjas või mingis vihikus, eks ole. Meie eesmärk on panna need ühte kohta, muuta nad mingil viisil digitaliseerituks, eks ole, ja siis hakata seda digitaliseeritud struktureerimata informatsiooni ja datat struktureerima, mille peale on see võimalik hakata ehitama algoritme, eks ole, kus me saame hakata esmaseid tuvastusi tegema, filterdamist, näitama, mis info on sellele inimesele relevantne.
ja miks see info sellele inimesele relevantne on, kui see inimene tahab aru saada, et okei, miks see info mulle relevantne on, siis süsteem suudab, see loogika suudab talle selgeks teha, miks sa pead just seda informatsiooni teada. Ehk et te loote nagu selles tohutus info ülekülluse kaoses korda ja filtreerite kõige olulisema info välja. Kas te oskate ka või saate välja tuua ka mingi oma sellise nagu töövõidu või kus te saite aru, et see töötab esimest korda? Ilma igasuguse AI ja masinõppeta kõrvutades meie tarkvara tänaste protsessidega 30% ajavõitu. Ilma igasuguse AI ja masinõppeta, lihtsalt digitaliseeritud protsess. Nüüd iga kord, kui me paneme mingi masinõppe juurde, me suudame seda aega juurde veel tuua, seda protsenti suurendada. See on konkreetne töövõit. Ja ma lisaks ka selle, et me oleme pannud rõhku sellele, et see oleks lihtsasti kasutatav. Kui me oleme seda näidanud erinevatele partneritele, on tehtud kommentaare, et nad näevad, et see on ehitatud nagu gloves on, et see on inimestele, kellel on kindad käes, et nad saavad seda nagu kasutada, kohe sisse hüpata. Me oleme ka erinevatel õppustel proovinud selliseid asju, et meil on välja õpetatud analüütikud, kes teevad iga päev seda tööd ja meil on inimesed, näiteks programmeerijad, kes ei ole kunagi tegelenud luuretöö või analüüsitööga, kes kasutavad meie süsteemi. Ja päeva lõpuks oli need, kes kasutasid meie süsteemi umbes poolepäevase väljaõppega sama efektiivsed või efektiivsemad selle info kogumises, struktureerimises, presenteerimises, kui see traditsiooniliste meetodiga väljaõpetatud tiim. See nagu tõestas ära, et põhimõtteliselt on võimalik seda kõike kiiremini, paremini teha, nii et on aega ka käia tanklas fotogi ostmas. Okei. Aga kui palju ta seda informatsiooni on võimeline siis ära sööma, et kas sellel on mingi limiit ka peal või et oletame, et kui ma tahangi teada viimase, ma ei tea, 20 aasta sama missiooni mingit datat, et siis on kõik võimalik välja võtta sellest? No see kõik oleneb ju lõppkasutaja perimeetrist, et mis muudab meie jaoks selle asja nagu kõige, kuidas ma ütlen, meie jaoks selle asja lihtsaks on see, et meie lõppkasutaja installeerib selle tarkvara enda perimeetrisse ja see, kui palju nad seda datat sinna koguvad, oleneb, milline nende perimeeter on, kui suur on nende server või serveri park, eks ole, või mingi pilveteenus, eks ole. Ja vastavalt sellele me saame seal jooksutada kõiki seda historical informatsiooni. See on muidugi, see nagu Marko ütles, üks osa on see, et lõppkasutaja viskab nii palju SSD-sid ja CPU-sid sinna peale, kui vaja on. See on arhitektuuriliselt nagu mõõtmed ka, et mõned kliendid tõesti kasutavad, tahavad viimase nädala asju teada, mõned on seal väga suurte andmebaasidega, et see on meie enda, eks me kogu aeg võtame seda tagasisidet sisse, olgu see Ukrainast või kuskilt mujalt, et nagu me ei tea ilma seal põllul katsetamata, mis need päris vajadused on. Ja sellest tulenevalt me ka arendame ja muudame oma andmebaasi struktuure, võimaldame järjest suuremaid andmemahtusid seal töödelda. See on selline nagu päris korralik tehnoloogiline challenge, et seda kõike teha, sest kui sul on miljonid kirjad, tõesti, kuidas sa neid puhverdad, sa ju ei lae kõike korraga sisse. See töö käib arendusmeeskonna kogu aeg. Mis hinnaklassi see teie toode siis kliendi jaoks jääb või see on kõik sõltub sellest, et nendest suurustest ja kas te saate üldse seda öelda? Oleneb kliendist. See oleneb kliendist, võiks öelda, et 100 kuni 500 000 võiks olla ühe litsentsi hind, oleneb kliendist. Ja see on siis mingi kindla ajaperioodi peale? 12 kuud. Me müümegi nagu aastate lõikes seda ja minu jaoks on väga lihtne, et kui see nagu periood läbi saab, siis see tarkvara jääb jätkuvalt nende kätte. Selles suhtes ainuke asi, mida nad ei saa, nad ei saa update, upgrade ega nagu sellised asju, pluss online support kaob ära ja ka kogu info jääb neile. Aga tarkvaras läheb lukku funktsionaalsus, mis ei lase sul uut informatsiooni lisada. Saad kõik oma vana infot ära ekspluateerida, ära kasutada erinevate nurkadelt, vaadata raporteid, kõik funktsionaalsus on sama. Uut informatsiooni ei saa lihtsalt juurde panna. No see võib osutuda saatuslikuks. Aga kellele? Sellele, kes siis seda parasjagu kasutab ja tegelikult peaks tegema neid otsuseid. Jah. Aga räägiks natukene teie meeskonnast ka ja sellest, et mis on teie hetke sellised kõige aktiivsemad tegevused. Kas on ikkagi tootearendus või on see rohkem müük? Nüüd on, ma saan aru, teie tootest aru saadud iseenesest ja selle vajadusest. Jah, ütleme niimoodi, et meeskonna koha pealt, eks me kogu aeg tegevjuhina ma vaatan, et seda efektiivsust tõsta ja optimeerida asju õigel viisil. Et tänane põhifookus on tegelikult müük
ja järgmised 3 aastat võiks öelda nagu ettevõtte fookuses, sest et me ei ole jõudnud oma Series A nii-öelda investeeringuni ja me üritame aru saada, kuhu see kogu see nagu ökosüsteem üldse liikumas on. Me just tehnikuga siia sõites rääkisime, et tegelikult on nagu suhteliselt hapus olukord, sest et Euroopa elab jätkuvalt mingisuguses lootuses ühesõnaga. Ja kui me vaatame seda, mis nagu üldse sellel turul hetkel toimumas on see ikkagi päris nagu kurb. Ja ma toon ideaalse näite teile. Meie ja Helsing AI alustasime samal ajal. See ei ole enam mingi saladus, et esimese investeerimisringi tegime meie 5 miljonise väärtuse pealt, kus me võtsime siis 550 000 eurot. Helsing AI tegi esimese ringi 1, midagi miljardi peale ja võttis sisse 108 miljonit eurot. Oma viimase ringi suurusjärku me hakkasin avama, aga see oli alla 100 miljoni. Helsing AI tegi oma viimase ringi 495 miljardit, 4,95 miljoni või 495 miljonit 4,95 miljardi väärtuse pealt. Midagi on selles regioonis nagu täiesti nagu tuksis, ja selles sektoris võib-olla ka öeldakse meile kogu aeg, et tooge mõni teine vertikal juurde. Sorry, aga kui ma täna lasen fookuse ära sellest, kus ma olen ekspert, siis ma ei jõua mitut vertikali väga väikse meeskonna teenidele. Aga Eerikul on kindlasti oma nurkasid siin juures, mis ta tahaks. Eks see ongi väga hea näide tegelikult, et tegelikult Euroopas on selle, nüüd on Eesti tegemas samme, mis eristavad seda turgu Euroopast, et eks meil on see riiklik investeerimisfond ja kõik need asjad, mis tõesti on väga vajalikud. Euroopas on üpris suur probleem kaitsetööstusrahastusega, et kõik räägivad, et on vaja. Kõik räägivad, et me peame taastama oma industriaal- ja kaitsetööstusvõimekuse. Kõik räägivad idufirmade toetamisest selles võtmes, aga kui me mõtleme kas või selle peale, et 60% fondidest on Euroopa Investeerimispanga rahaga, seal on ikkagi kinni keeratud mandaat, et ei tohi single-use defense asju investeerida. Jah, kui see on selline 2-otstarbeline niimoodi, et see on tsiviiltoode, mida saab militaariks kasutada, siis nipet-näpet saab. Tegelikult meie sugustesse või siis need, kes tõesti toodavadki füüsiliselt mingisugust kaitsetööstustehnikat, nad ei saa sealt raha. Ja see lihtsalt jahutab seda turgu. Me räägime Helsingis, seal on individuaalsed, väga rikkad inimesed, jõukad inimesed panid õla alla, et seda rahastada. Tänu selle, seal on Ameerika firmad, Ameerika riskikapitali fondid, kes seda rahastavad. Siis saab, aga muidu tegelikult Euroopas on veel asjad aeglased ja seda ei ole parandatud. Eks me ise ka vaatame igal pool ringi, me oleme võtnud juba Ameerikast investeeringut just selle põhjusega, et tegelikult seal ei ole neid piiranguid ja seal mõistetakse selle asja vajadust. Aga millest see tuleb, et Euroopas nii aeglaselt asjad käivad, et kas Euroopas on ikkagi mingi uskumus, et sõda ei ole nagu võimalikult ukse taga ja Venemaa ei ole ohtlik? Selles mõttes see oleneb, eks, kellega sa räägid. Ma arvan, et kui sa räägid militaarvaldkonnas inimeste, kes keegi ei eita seda ja kõik on ühel meelel, aga kas me räägime kas või Euroopa Investeerimispangast, seal on ju konsensuse mehhanism, et kõik peavad sellega nõus olema, kui muuta neid reegleid. Kui sul on kõik liikmesriigis, keegi ikka nagu mõtleb, et äkki see ei ole ikka päris õige või see ei ole moraalne, mis on naljakas seda 3 aastat hiljem kuulda. Kas nad natukene ei lõdvendanud neid tingimusi? Lõdvendasid jah, et enne see oli täiesti keelatud. Nüüd on see võib olla osa ettevõtte aga mitte 100%, ehk et te peaksite midagi ka tsiviilis tegema. Ja üleüldse tegelikult, ka see on nagu üpriski totter mõnikord, et nagu ma mainisin, et see töötab ühtepidi, aga mitte teistpidi. Et toal juhus, kui sa oled, ütleb nii, et sa oled kosmeetikafirma, sa teed näokreeme, sa hakkad ka tegema kamo maskeerimiskreeme, see sobib. Kui sa oled kamofirma, kes tahab teha näokreeme, siis sa enam ei kvalifitseeru. Valet pidi lähed. Okei, et sul peab olema nagu see põhitegevus peab olema mujal ja siin tuleb vaadata neid asju nagu nii mitmest aspektist, et põhiline asi on see, et kuidas nagu Euroopa tajub riske või hindab seda ohtu tänase seisuga. Ja ohtu hinnatakse nagu Eestis või siin Kesk-Ida-Euroopast palju suuremaks kui kuskil Itaalias või Prantsusmaal või Saksamaal, eks ole. Ja sellest hakkavadki need murekohad. Nüüd teine asi, mis juurde tuleb, on kogu see finantskriis, mis me siin Eestis räägime, et Eestis on nagu
väga halb, kõik asjad tõusevad, maksud tõusevad riigikaitsekulude tõttu, on ju. Tegelikult ei ole nii. Meil on nagu üleüldises globaalses majanduses on täna seisuga väga suur langus. Ja nüüd hetkel kõik need Euroopa erinevad VC-d, family office'id ootavad, mis edasi saab. Ja kõige õigem viis investeerida või õigem aeg investeerida on siis, kui veri on tänavatel nii-öelda piltlikult öeldes. Ma ei räägi siin sõjast, vaid ma räägin sellest, kui kõik asjad allapoole lähevad. Ja nüüd nagu täna, isegi kui sul on hea toode, siis sa pead nagu meeletult vaevanega, mis on ka okei, sest sellised kriisid loovadki järgmiseid suuri gigante. Et noh, siin ja kõigele see, et see olukord veel keerulisem oleks, siis kuna nagu kõik vertikaalid või kõik nagu sektorid kukuvad selle startup induses, siis defense tech on kuskil nagu seal ilgelt hype praegu seisuga ja noh, see sõna hype ei ole isegi võib-olla õige, ta on vajalik, kõik saavad aru sellest vajadusest, sul on NATO innovatsioonifondid, sul on mingid erinevad asjad, Eesti mingid single use fond on ju, aga päris täpselt keegi aru ei saa, mida see tähendab. Kõik vaatavad otse, et defense boostib, see on äge sektor ja siis hakatakse rääkima, et noh, et ma olen selles sektoris sellepärast, et see on hea äri. Kuna ennem on olnud riigile müümine hea äri. See müügitsükkel on siin 3 nädalat kuni 48 kuud. 3 nädalat siis, kui sa oled nagu mature ettevõte, kellel on olemas toode, 48 pluss kuud siis, kui sa oled startup. Meil läks esimese toote müügina aega, siis me läks mingi 30 pluss kuud ühesõnaga. Me teadsime, me olime alguses saati, ütlesime oma investoritele seda. Ja kui sa nüüd tood need VC-d, kes täna vaatavad seda sektorit ja need family office'id toonad siia sisse, siis nad ei saa mitte midagi aru, kuidas sektor toimub. Ja siis nad üritavad mingid nagu mänge mängida siin ühesõnaga, üritavad sind võimalikult madala väärtusega kätte saada, tegeleda growth hackide asjadega. Ja siis me oledki selles nagu seisus, kus sa vaatad seda ja ütled, et okei, me ei saa, me peame siit Eestist ja Euroopast välja liikuma ja USA on see nagu õige suund. Aga mis seda sektorit tõstaks, mis tõstaks teie seda turu väärtust nii-öelda nende investeerijate silmis ka? Rohkem sellised fonde nagu Eestis 50 miljonine fond on. Nüüd vist on 100. Single use või noh, kui single, mis ta siis on, kuidas niimoodi, ühtse kasutusega tehnoloogia, kaitsetööstehnoloogia fond. Et nagu mulle tundub ka, et kuidagi praegu see Eesti kaitsetööstus, ma ei ole kunagi varem kuulnud, et sellest nii palju räägitaks. Et mulle nagu tundub, et see, et just ka, et mis puudutab iduettevõtteid ja nii edasi, et just kui on hea aeg teha mingisuguseid siukseid nagu julgeid samme. Aga noh, eks seal tuleb leida tasakaal, ega see ei saa olla ju ainult kaitsetööstus iduettevõtted, seal on vaja leida ka selline tasakaal sellise konventsionaalse kaitsetööstusega. Selles suhtes me peame vaatama kaitsetööstus kui osa riigikaitsevõimest, kui me räägime laiapindsest riigikaitsest, eks ole, ja siin ideaalne näide on see, et on ju mingi kindel põhjus, miks Ukrainast ründavad Venemaa taristut ainult oma vahenditega, sest neil ei lasta teha seda nagu välismaa vahenditega. Noh, mitte keegi, mitte kuskil täna ei suuda meile ju tegelikult garanteerida seda, et kui me ostame USA-st mingi meeletult kalli süsteemi, et kui tekib siin see sõjaolukord, me võime seda süsteemi kasutada. No, sest see sõda tõenäoliselt Ukraina või ütleme Eesti ja Venemaa vahel, kui see juhuslikult peaks tekkima, eks ole, noh, tõenäosus on sellele kõrge, näeb kindlasti täiesti teistsugune välja kui tänane sõda Ukrainas Venemaal või Ukraina-Venemaa vahel. See kõlas küll hirmutavalt praegu. Ei no ta ei ole hirmutav, me lihtsalt peame nagu aru saama sellest nagu sellest loogikast, et kaitsetööstus on osa laiapindsest riigikaitsest. Nüüd selleks, et me suudaksime kaitsta oma demokraatlikke väärtusi, oma sõnavabadust, oma eluviise, eks ole, siis me peame olema osa sellest laiapindsest riigikaitsest, see on nagu meie enda ellujäämiseks tähtis. Ja siin ei ole nagu, sõjad ei toimu sellepärast, et on olemas relvad. Sõjad toimuvad sellepärast, et eksisteerivad kaitsmata väärtused või varandused. Kui me vaatan Venemaad, ta on agressor. Ta vaatab Euroopat täna seisuga, kus meil on hästi laiapindne selline poliitiline olukord, kus nagu me ei julge ühtegi otsust vastu võtta, ütleb, et see ühiskond on nõrk. Ma hakkan siis ära kasutama, ära ekspluateerima. Täna ta ei saa seda teha, sest ta on seotud Ukrainaga. Ja nüüd me peamegi Ukrainas nagu toetama seda Ukraina sõda selleks, et see jama siia ju hoidma, andma ukrainlastele kõik selleks, et nad suudaksid venelase võita. Ma lisaks omalt poolt veel selle nagu Ukraina näite pealt ka kaitsetööstus vajalikkus, et kui me vaatame, kui kiiresti asjad muutuvad, kui rindejoonel, olgu see elektrooniline sõjapidamine, kus sul sagedused muutuvad üle päeviti või isegi nagu droonis ja seal nii-öelda olukord muutub totaalselt kuu ajaga. Tähendab seda, et need tsüklid, tootearendustsüklid on ka 2-3 nädalased, kogu aeg sa pead midagi modifitseerima, et kuna muidu see on ebaefektiivne. Kui
kui me räägime nüüd sellest, ukrainlased on võimelised seda tegema oma vahenditega, just ma vaatasin viimase numbri, umbes 300 000 inimest Ukrainas töötavad igapäevaselt kaitsetööstuses, ise loovad oma vahendeid, kuna nad ise juhivad neid arendusprotsesse, seda tootedisaini, seda tootmist, nad on võimelised kiiresti võtma, reageerima olukorrale rindel ja looma ja tooma ja viima seda, mis seal on vaja. Selles mõttes on kodumaine kaitsetööstus väga vajalik, et isegi kui praegu me keskendume ekspordile, siis riigikaitse perspektiivist, kui me oleme sõltuvad mingisugustest toodetest, ainult toodetest, mis on välismaal toodetud, kus meil ei ole sõnaõigust seal disainiprotsessis, siis need võivad lihtsalt muuta kasutuks 2 nädalaga. Täpselt. Aga teie toode siis hetkel aktiivsetest piirkondadest ongi kasutusel Ukrainas? Ja Kesk-Ida-Euroopa regioon. Kesk-Ida-Euroopa regioon ja kui eksport siis ongi Ameerika või mida te mõtlete? Araabia? Pigem Euroopa, ma julgeks öelda. Ma ütleks, selles mõttes, et liiga detailidesse minemata, et NATO ja NATO liitlased, demokraatlikud riigid. NATO ja NATO sõbralikud riigid. Jah, täpselt. Mitme aasta jooksul te tahaksite nii-öelda mingi suurema laienemise nende NATO riikide hulgas teha, et mis see, räägitakse sellest ka hästi palju, et ega see sõda ei pruugi kaugel olla, et kaua te ise näete, et nagu reaalselt selleks aega on, et enne kui meil siin endal Eestis võivad asjad hapuks minna. Seda kuulda üldse. Lihtsalt, ütleme, kõigepealt nagu hakates küsimustükkideks võtma, laienemine, me pidevalt vaatame, kuhu ja kuidas on loogiline laieneda ja me peame arvestama sellega, et nagu kui me vaatame regiooniti, et kui millised on äri ja ajalised ja ka kultuurilised erinevused, et kuidas ja kus me oleme võimelised opereerima. Täna nagu ei oleks vist väga mõistlik, et kui me oleme siin Kesk-Ida-Euroopa regioonis, äkki me hüppame kuskile Aasiasse. Aja erisus on nagu nii suur, juba kultuuri erisus on nii suur. Mida ma ise vaatan, on see case, et selline viis, et tegelikult me peaksime võtma oma turust ära siin maksimaalse selles kaitsetööstusturust, vaatame selle Euroopa poole, oleme valmis teiste nii-öelda võimaluste jaoks, aga mingil hetkel, kuna me teame, mis meie toode, milleks ta on võimeline, siis me peaks hakkama vaatama teiste vertikalide poole. Me oleme esimesed katsetused teinud selles nii-öelda law enforcement, eks mis on julgeolekujõudude vertikal. Sisejulgeolek, olgu siis politsei või sellised nagu piirivalve. Ja lisaks väga tugevalt oleme vaadanud sisse kogu see riskide mitigeerimine, selline, mis on compliance and fraud teemad, ehk siis mis need siis eesti keeli on, minu ja eesti keele. Igasugused. Pettusskeemid, kõik see, kus on vaja informatsiooni erinevate nurkade alt vaadata ühesõnaga. Et ühe nendest vertikaalidest me peame avama lähi 24 kuu jooksul ja kui me oleme seda teinud, et see tõenäoliselt juhtubki siis, kui me ükskord Series A-sse läheme. Et mis meie täna nagu põhiline probleem on see, et meil on limiteeritud ressursid, me peame kogu aeg mõtlema 10 korda läbi, mida me teeme selleks, et mitte oma ressursse valesti raisata ja ühtepidi on see väga hea, me suudame oma efektiivsust kõrgel hoida, aga teisalt on see väga halb, sest me kaotame kogu aeg nagu momenti. Meil oleks vaja teha selline plahvatuslik kasv ja võtta kiiresti ka teised vertikalid, et kui me räägime sellest, et sellest on vaja kunagi üles ehitada decacorn, eks ole. Millal see siis juhtub, mis teie strateegiline eesmärk on, et kasumisse jõuda? 2028. Okei, mis siis juhtub? Ettevõte jõuab esimest korda miljardise väärtuseni. Ja selleks ongi teil siis vajalik oma vertikaale suurendada, müügid ja turu mahtu haarata. Jah, eks see on selles mõttes see praegune viimased pea 2 aastat on olnud selline väga keeruline, selles mõttes ka positiivses, et see ongi see nagu see nii-öelda tore ajast on läbi olnud, kogu distsipliini on vaja, müügid on olulised, sa pead näitama seda kasvu, sa ei saa lihtsalt raha kaasata laheda idee pealt. See on olnud väga ebamugav meil ja me oleme tõesti põlevatest rõngastest läbi hüpanud, et see raha kaasata ja teinud absoluutselt kõike, et jõuda sinna, kus me täna oleme. Mis tähendab jällegi seda, et need mõned konkurendid vahepeal on ka ära hääbunud, kes on valesti ressursse majandanud, me oleme üpriski tegelikult ettevõtte vanuse kohta väikse, agiilse tiimiga oma toodet ehitanud ja me üritame seda ka hoida ka tulevikus, kui me kasvame, kui me kaasame rohkem raha, see tuleb tulemuste pealt, me ei saa kaasata lihtsalt õhu pealt. Õige. Ja mis see põhiline müügi trikk on, et
vaatasin eile lihtsalt selle Nordic Business Forumi ettekandeid, et seal on ikkagi see suust suhu reklaam nii-öelda, et kas see, kes on saanud teil selle hea kasutaja kogemuse, kas see on teie parim müügiagent? Mina ütlen, et jah, sellepärast, et meie maailmas on see community factor on nagu väga suur ja teisalt ka oma riigi referentsid ja NATO referentsid, mis annavad selle asjale juurde. Et kui referents ei ole, siis sellist esmast asja on väga, väga keeruline alati teha. Ja ütleme niimoodi, et ka müügiprotsess ja sükene toote nagu selgitus peab olema hästi lihtne. Ja süke paindlikkus peab jääma. Me ei saa müüa tarkvara kui sellist, me müüme võimekust tegelikult, millest me räägime, siin on nagu oma jõudude analüüsi võimekuse tõstmine ja loomaks selline mõnes mõttes nagu militaartermin on see force multiplier, eks ole. Et andma kuskilt jälle mingit aega tagasi, sest mõelge selle peale, et täna iga drooni järgi peab olema inimene, aga nagu tegelikult peab olema iga drooni järgi ka inimene, kes selle drooni feedi hiljem ära analüüsib, kes vaatab nagu frame by frame läbi, loeb kokku, mida nähti, eks ole, teeb sellest mingi raporti. Kui palju neid droone Ukraina lahinguväljal on, eks ole, et see nagu, seda ei ole võimalik teha, me ei saa nagu, me peame tooma mingi tehnoloogia sinna taha. Edemast ma lisaks ka nagu müügistrateegia või üldse nagu ettevõtlusega see põhjus Ukrainas nagu olek, lisaks sellele, et me saame anda oma panuse, lisaks sellele, et me saame seda toote tagasisidet, seda ehitada, on see ka kogu meie kliendibaas, tuleviku ja praegune vaatab Ukrainasse, mida seal kasutatakse, kuidas nad oma operatsioone läbi viinud, mis on see, mis annab neile väiksemale jõule eelise suurema jõu ees. Kui me oleme seal, kui meil on tõesti mõju, siis see on kõige parem, see teeb müügitöö meie eest ära, kui me suudame väärtust pakkuda sinna. Aga see teine osa sellest küsimusest, mis mind nüüd huvitab või mis minu nii-öelda nagu selline vaade sellele asjale on see, et on täitsa lootus see, et sõda ei algagi. See on seal, see on väike ühesõnaga. Me peame väga tugevalt vaatama, mis saab Ukraina raamistikus ja me mõistme seda nagu Eesti ühiskonnana ka, et kui me lõpetame Ukraina toetamise ja see Ukraina kukub kokku kuskil oma rindes, eks ole, ja venelastel õnnestub Ukraina vallutada, siis järgmised oleme kindlasti meie. Siin ei ole mingit kahtlust ka. Nagu see tuleb ja see juhtub. Ja nüüd me peame hoidma silma peale, et mis juhtub siis kõigepealt selle Ukraina-Venemaa sõjaga, mis juhtub näituseks Venemaa selle nii-öelda mis see on siis värbamiskampaaniate asjadega ja kuidas, kas nad viivad läbi uuesti uue mobilisatsioonilaine ja tegelikult me peame nagu mõistma ühiskonnana, et see ei ole ainult nagu aktiivne selline, kuidas ma ütlen siis, sõda meie vastu, vaid see nagu käib pidevalt meie ruumis ja meie ümber. See kogu see psühholoogilised operatsioonid, kogu see poliitiline vaade sellele ja me kipume ära unustama seda, et me ühiskonnas nagu on ka selliseid erinevaid kihte, mida me kõike peame adresseerima ja harima. Et meie seas on ka vene keelt kõnelevaid inimesi, eks ole, kellel me vaatame otsa võib-olla mingites aspektil, mõtleme, et venelane, aga tegelikult ei ole ja me ise lükkame nad sinna valele poole. Ja tänapäeval ühiskonnas paanika tekitamine on väga lihtne. Palkad mingisugused kriminaalse grupeeringu kuskil, ütled, et mingi laske paar poliitikut autot õhku ja vaadake, kuidas inimesed hakkavad tänaval muret tundma juba. Et see sõda on hoopis teistsugune, ei ole enam see, et minu armee ja sinu armee saavad linna peal kokku ja või kuskil künka peal kokku anname teineteisele peksa ja siis, kes nagu püsti jääb, see võidab. Täna sõda on hoopis teistsugune. Aga seda, et me peame Ukrainat nii-öelda ikkagi edasi aitama viimase hetkeni, et aga kõrvaltvaatajana ma praegu vaatan nagu kahe käega sinna Ameerika poole presidendivalimised, et kui seal läheb üht või teistpidi, et siis võib-olla suured riigid teevad selle otsustamise meie eest ära ja vahet ei ole, kas meie toetame või ei toeta, et just kui meil seda otsustamisvõimet, meie saame tegelikult nii vähe teha ju siin Eestis. Sellepärast ongi kodumaist kaitsetööstust vaja, et kui sul on oma ressursid, oma võimekused, siis keegi teine sinu eest otsustada ei saa. Ja lisaks sellele me peame ikkagi näitama seda nii-öelda eeskuju. Me oleme rääkinud Venemaa ohust aastast 2007 riigina. Mitte keegi ei ole sellest varem aru saanud. Me rääkisime siis, kui tuli see Krimmi okupeerimine, ennem seda rääkisime Krimmi okupeerimise ajal. Tuletame meelde Putini narratiivi siis. Ta vaatas, öelda, et kuule, Vladimir, et need on sinu väed ju. Ei ole. Ja kõigil oli, okei, mis me nüüd teeme? Ta valetas meile näkku. Eestlastele ei tulnud selline asi üllatusena. Meil ei ole tulnud ükski asi üllatusena, mis on juhtunud Butšas või kuskil mujal. See on täiesti tavaline
Vene armee käitumine, nad on kogu aeg sellised olnud. See, et nad oma inimesi hakli ja masinasse saadavad, ei tulnud mitte kellegi üllatusena, ega see Venemaaga kokku puutunud. Ja täna me peame jätkama seda narratiivi, me peame suutma selgitada välisriikidele, et kuulge, me peame rääkima sellest ohust sellise, nagu ta on. Eestlastel on esimest korda ajaloos eelis. Esimest korda oleme me põhimõtteliselt väga heas kuidas me ütleme, geograafilises positsioonis. Soome on liitunud NATOga. Läänemerest on saanud NATO sisemeri ühesõnaga. Meil ei ole enam seda sellist ohtu, nagu oli varem. Meil üks külg läks just kinni. Nüüd ei ole enam niimoodi, kui Slovaki koridor kinni pannakse, meil on kohe nagu hapu. Ilmselgelt on hapu, aga see koalitsioon, mis täna hakkab moodustuma, kui täna on selle taga Soome, Rootsi, Poola tulete meelde, hakkab regionaalseks supervõimeks kerkima, eks ole. Me räägime hoopis teistsugusest jõust. Ja siin ei ole enam nagu, USA, Ameerika kukus tagant ära, selge, aga mitte keegi ei lase ennast tagasi kukkuda sellesse alasse või sellesse viisi, kus me olime 1940, eks ole. Me võitleme ise endi eest ja võitleme siin ühtse tervikuna, sest kõik teavad, mis tegelikult järgmiseks tulemas on, kui venelased sisse lastakse. Et kui nüüd kuidagi proovida siin saate lõpetuseks sellist positiivset nooti võtta, et kas siis selle põhjal, mis me siin täna rääkisime, võib öelda, et see väga traagiline ja õudne Ukrainas toimuv sõda on meid muutnud tugevamaks? Ja. Ja muudab veel? Kindlasti. Ja millal see seal lõpeb? No ma julgeks öelda, kui ma pean mingi arvu täna välja ütlema, mingi numbri siia lauale panema, siis ma julgeks pakkuda 27, 28. Mingis viisis, kuidas ta lõpeb, seda me veel näeme, aga see on niisugune kõige tagumise maeg, kus midagi peaks hakkama muutuma. Miks nii pikalt veel või kuidas see nii venima on jäänud? Sest ressursid ei ole ammendunud. Me kogu aeg räägime sellest, et Venemaa saavad kohe ressursid otsa, Venemaa saavad kohe ressursid otsa. Raketid on otsas kohe ja me üritame mingi analüütiliselt läheneda sellele, aga nagu seal puudub igasugune loogika, isegi venelased ei tea, kui kaugele nad valmis minema on. Me peame sellest hakkama aru saama. Ja ega Venemaa, seda Ukraina-Venemaa sõda ei lõpeta ära tegelikkuses see, kui Putin ära sureb. Selle lõpetab ära Venemaa rahvas ise. Esimest korda, kui me vaatame küsitlusi, siis nad tegelikkuses väga paljud on juba Ukraina sõja vastu. Väga võime kahelda ja tõstatada küsimusi nendes andmetes, aga mida rohkem on aeg edasi, mida rohkem neid mõttetuid kahjusid, neid mõttetuid kannatusi, siis inimesed hakkavad aru saama, et seal ei ole mitte mingit mõtet. Ja, aga selles mõttes see on nagu oluline kaitsetööstuse osas ja mida nii meie kui ka teised Euroopa kaitsetööstusettevõtted, suured ja väiksed, on öelnud kogu aeg, et siin ei tasu oodata, mõelda selle peale, et küll see Ukraina sõda kord läbi saab. Me ei saa sellest mõelda, me ei saa tagasi minna sellesse aega enne Ukraina sõda, kus Euroopal ei ole oma kaitsevõimet, oma kaitsetööstusvõimet, et see on pikaajaline projekt ja me ei saa jääda vaatama, et mida keegi teine teeb, mida Ameerika teeb, mis Ukrainas saab. See võimelünkade täitmine ja võimekuse loomine on nagu niigi eksistentsiaalne, seda peab tegema. Alati leidub inimesi, kes tahavad näha seda, et maailm põleks. Tuletan teile kõigile meelde, et jätkuvalt eksisteerib ka terrorioht erinevate äärmuslike usugruppide poole pealt ja see tehnoloogia, mis on Ukrainast on leiutatud nende UAV-de näol, tegelikult kujundab ka meile väga suurt ohtu. Me peame mõtlema, kuidas me võitleme sellega kõigega, sest kogu maailm on muutunud. Ma küsiks viimase küsimusena enda poolt, et korra minnes tagasi veel teie selle konkreetse produkti juurde, sinna sisestatakse hästi palju andmeid, need andmed, kui rääkida puht sõjaliselt, ei ole tegelikult sellised, mida sa tahaksid, et vastase kätte satuksid. Kuidas teil see küberturvalisuse pool on nagu tagatud sellele, et kui turvaliseks te ise seda oma tarkvara peate? Kuna kõik istub, esiteks me töötame sellega kogu aeg, selle turvalisuse ja selle turvalisuse võime tõstmisega. Täna me oleme läinud selle lahenduse peale, et klient ise vastutab oma perimeetris, kuna andmed kuuluvad kõik talle ja me ei taha nendel andmetel ligi pääseda. Aga me pidevalt vaatame uute tehnoloogiat, uute lahenduste poole ja soovitame klientidele, mida nad võiksid veel paremini teha. Jah, selles mõttes see ongi. Meie ei hoiusta kliendi andmeid. Kliendi andmed ei jõua kunagi meie kätte. Nad ei liigu nende perimeetrist välja. Nad ei lähe pilve, nad ei lähe mitte kuhugi. See, kuidas klient neid hoiab, see, mis nende turvanõuded on, selle alusel neid ka hoitakse. Ja tihti peale me ei pruugi isegi teada, mis on kliendi turvanõuded, sest et nad ei taha neid kolmandale osapoolele pakkuda.
ja see ongi see, mis eristab meid tegelikult turul olevatest, et meiega töötamiseks ei pea see klient oma nii-öelda saladusi välja ütlema. Enamjaolt teiste konkurentidega nad peavad laskma selle teenusepakkuja või tootepakkuja oma perimeetrisse sisse ja siis veel kogu see tugi ja me aeg-ajalt see teenusepakkuja tahab võtta need andmed endale analüüsimiseks. Me seda ei tee. Mitte ainult saladusi, vaid ka nõrkusi. Nii, aga nüüd täitsa lõpetuseks ma palun Marko, nii teil kui ka Eerik Markus, öelge kumbki üks oma mingi selline unistus oma ettevõtte vaatest, et kuhu Sensus-Q välja võiks jõuda ja kuidas see kõik Eestile kaasa aitab? Meie ettevõtte missioon tegelikult on muuta seda viisi, kuidas täna luuretööd tehakse. Ja see ongi see, kuhu ma tahan, et see ettevõte välja jõuaks, sest et läbi parema teadmuse ja läbi parema luureinfo on meil võimalik väga halbu olukordi, inimkahjusid ja ressursside kaotusi vältida tulevikus. Ja, no minul suurema visiooni mõttes tegelikult oleks võtta ettevõttena olla see Euroopa ettevõte, kes võtab kõik need teadmised, kõik selle nii-öelda best practice'id, mis on defensi ja luure maailmast ja tuua need tsiviilmaailma. See ebaefektiivsuse probleem on kõikides suurtes korporatsioonides. Tegelikult see suudab nagu pakkuda päris palju kasu, et võtta kogu selle kogemuse ja tegelikult viia see massidesse. Selge, aga aitäh teile, palju edu Sensus-Q'le siis sellise info efektiivsuse suurendamisel nii luure kui ka mingil hetkel tsiviilvaldkonnas. Loodame, et siis kõik ikkagi lõpuks läheb paremaks ja hästi ja täname siinkohal ka kõiki Ärikäigu kuulajaid. Aitäh! Ärikäik.